Hello dolte bayapsong, norok jotono nukbai khena Doctor Biswajit police chakri rina hwnwi rang 3 lakh thokai chamani. O rang chajaknai borok bo Biswajit ni mungwi FIR khlaiwi rikha. O FIR khlaimano twiwi Biswajit tamo saka? Bo saka 5-10 jona FIR khlaima bai ani kunu wngya hinwi. Bo teibo sai khwnarikha, Tiprasarokni thani rang namani. Bini yago total bwswk lakh kakha. Buini thani tatal kok sawi rang chamani. Dadak sidak manjagwi sudu se tabuk phano lachina rwngyakho o Biswajit. Ulta si teibo ulta pulta kok sawi tongo. Norokno khwnai naidi bayapsong Doctor Biswajit ni khuktwino. Voice record khwna khwnawi ang bo khub wanao, ahare. 10 jon se kayakho ani birude against o phai media nukjak phai mane are minimum 1 lokho borok nukjak nang bwlai. 22 koti plus 10 koti, 32 koti rang khoros khaikha Tiprasa rokni bagwi. Ang Tiprasa rok phano thani bwswk rang nakha na ba. Tiprasa rok thani rang namani totally 11 lakh phano kaya na. Ha? Ekdom full live o to rang nakha no, kokni kok rang nar phano nakha ta. 10-11 lakh se kaya kho. Ha? 3 lakh 10 hajar se matro. Hinkhe nina Kuli Munda ni oro 30 hajar online, te 10 hajar cash oro. Amsongno se borok 4 lakh rok hwnwi saka. Hinkhe nwng 32 koti rang ang swbaikha Tiprasa rokni bagwi. 32 koti rang jodi no buinoro nana hinkhe minimum 1 lokho borok phai ani birude kok sapaina nango media o, tei 1 lokho borok FIR khaina nango. Are ang 15 lokho borokno naharwi samung tang tongo. 1 lokho borok to birud khaina nang bwle. Abo kunu wngkha. Kichu wngya kho aswk bai.